Kapasalamatan da ri Amelita Perez and family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Therese Castillo, Therese Madison Castillo, Pia Sky Corac, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Gina Aguirre and family, Regina Rodriguez, Lynn Alde, Marian Torres, Edith Abendaño, Blessy Mira Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Rosa Aguilar and family, Giselle Dicaico, Romeo Romero and family, Richelle Mandal and family, Rialyn Flores and family, Riva Jane de la Cruz family, Tanueco and Enriquez family, Seferino David and family, Anunciacion and Maninang family, Priscilla Siapenco, Rolando Pineda and family, Sherilyn Malit and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Nicole Lynn Sofia Navarro, Lexis Jamela Macabali, Conchita Go and family, Jocelyn Pineda, Joanna Santos, Nelia Santos and family, Cesar and Jocelyn Manluntang, Jefferson Santos, Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Jenalyn Manluntang, ang Alcantara family, Emelita McDowell, Carlton McDowell, Ivan McDowell, Joel Sagad, Myrin Sagad, Dominga Sagad. Para king birthday blessing nang Rebecca Romero. Para king kapagnasan da ri Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas, Arthur Wilkerson, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Alfredo and Sandra Salazar and family, Jonathan, Diane, and David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, Joseph Benedict Healthcare, Bobby Cortez and family, Jacob Mateo Mandal, Romeo Romero, John Paulo Romero, Bernadette Garcia, Richelle Garcia, Amparo Klein, Louis Tenorio, Laila Baltasar, Raymond Anthony Garcia and family, RGMT Apollo, RPRGMT Apollo, Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Franco Dale Clarin, Dale and Dane Clarin, Cesar and Jocelyn Manluntang, Jefferson and Debbie Ann Santos, Joseph Marcos and Angela Sofia Santos, Dave Clarin, Jenalyn Manluntang, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Charity Bodog and family, Rogie Enriquez, Ian Erese, Raymond Arcilla, May Sunido and family, Edith and Yuto Yoshida, Elaine Katakutan and family, Rodolfo Ocampo the Fourth, Erwin Katakutan and family, Vicky Aguilar and family, Joy Velasquez, Risa Tibuli, Lydia Vargas, Sister Sai Garcia, Corazon Cuellar and family, Alice Eugenio and family, Marby Macapagal. Para king malagwang kapaldanan da ri Edith Mercado, Vernice Canta, Olive Pasco, Marvin Dingal, Rodora Ocampo, Geraldine Adan, Luz Navarro, Eileen Olano, Jacob Mateo Mandal, Romeo Romero, Glo Yumol, Narding Romero, Ivan McDowell, Renato Sagad, Emmeline Sagad. Pangadi taya king safe travel i Jefferson Santos and family. Pangadi tala ring kaladua da ri Felicitas Valle, Estelito Valle, Diosdado Perez, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justo de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Adelina, Antonina, Joseph, Aleta, Flores, Carmelo Basa, Romeo Basa, Rufino Santos, Armando Garcia Sr., Rosario Garcia, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Fatima Ong, Arlene Salva, Lorenzo Eso Mendoza, Yolanda Adan, Venancio Adan, Eva Asahar, Anatolia, Sister Aurora, Eduardo, Alexander Pagulayan, Gerardo de la Cruz, Mary Ann Luciano, Anastasio and Lorea Macabali, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Rose Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Davi, Bibiana Davi, Julia Davi, Robert Davi, Restituto Davi Jr., Rogelio Davi, Josephine Davi, Ernesto Muldog, Dominador Muldog, Beatriz Muldog, Fernando Muldog, Carlito Garcia, Irene Sochanco, Michael Sochanco, Manuel Sochanco, Paulina Muldog, Demetria Muldog, Romeo Muldog, Mario Muldog, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Aurelia Bantug, Roger Capati, Simeon and Eulalia Enriquez, Wong Dungca, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Emiliano Peña, Bernardo Santos. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Fred Red Haldo. Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe sanang parati kekayu ngan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Atyu tana ngeni king Biyernes ning kalabing metung nang Domingo ning karaniwan a panaun. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman taya ing Ginu tamung Jesucristo. Panabilinan na la ding kayang alagad at talapakiramdam tungkul karing bage a sukat dang tipunan, tungkul karing bage sukat dang paulagan, at tungkul karing bage a sukat dang isinup. Kapamilatan dareti, ila ring mas maulagang bage midala karela karin king banua. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu at sisian ding kekatamung kaynan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat kung sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang Birhen, king kareng anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka. Malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi, pauli ning kaynan a katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, ban kanita atuparan mi la ding kayutusan mu, at pamatulan da ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal a ring pupuri tungkul karing bage makayatu. Aku man, purian ke ing sarili ku. Nung atin mang makapagmaragul, aku man, makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Hebreo la, aku man. Israelita la, aku man. Lahi na lang Abraham, aku man. Talasuyu na lang Kristo. Anti ku waring mangmang king pamagsalita ku, oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan, maralas mesukul, miparusan e mu nanu, at maralas mibili king bingit ning kamatayan. Makatalimang ulit kung tinanggap tsa 39 a barug latiku karing Judio. Mekatatlung ulit kung mepalu-palu, at misan mebasibas a batu. Makatatlung ulit yang mityab ing barkung sasakyan ku. Misan, kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat. King maralas kung pamaklakbe, mibili ku king miyayaliwang panganib, karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio, at karing pagano. King panganib karing siudad king disyerto, ding dagat, at karing magkunwaring kapatad. Delanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup at kau. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo king iglesia. Nung ating mimina karing karen me naku, at nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panandaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King karelang kaligtasan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikayung mayayalipus da. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan ke kambe ku ing Ginu, miyabe-abe tayang purian king keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu at pakibatan na ku, karing sablang takut ku iligtas na ku. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pakiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Anting sala ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at deng utus mu ituru mu kaku. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Mateo. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding pulilya at ning kalawang, at malyari dang luban at panakawan kekayu. Bagkus tumipun kayung pibandian para karin banua, karin alang pulilya at kalawang a manyira, at alang mapanako a makapanlub. Pablasang nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu ya naman ing pusu yu. Ding mata ila ding pekasulu na ning katawan. Inya nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing salang atyu keka maralumdum ya pala, karagul na kasi ing karalumduman a ita. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Lupa ko pa pu atang mitutundu. Pwede yu pung pakitapik ring kasiping yu at sabian yu kayang mayap a abak. Sige. Atin ku pung abasang metung a kwentu tungkul ya karing aduang mikaluguran. Ining metung miswerti ya king bie. At ining metung saktu mu milalabas ya king patingapun. Minsan mikit la kanu ining kaluguran nang miswerti king bie, inagkat ne ining kaluguran na, ban kanita ipakit na nung nu anti karagul ing tagumpe a kimtan na. Ining kaluguran na, anyang miras la king bale na, ikit ne ing metung a matas a bakud, a ne king karagul ing pasbul. At anyang ilub ne, mengapamulala ya king lualas da ning mula. At kabang maglakad la, menakit yang metung a building. Nganang makanyan, "O ini ing building a ini, bunga ne ning kanakung pamagsakripisyu. At dakal ku pawas ampong dayang bilus keni," bang kanita mitalakad ya. Ining kaluguran na mangapamulala ya king santing ampong dagul da ring akakit na. At kaybat sinulung la pa king bandang kaili, ating metung a bale, balamu matua yang bale, ing dalan na papunta ya king lalam. Kaybat ngana, "Keni ku la kakabit ding miyaliwang klasing alak king mabilug a yatu, ding miyaliwang klasi da ring wine, keni ku la sisinup. At nung nanu man ing wine ampong alak a sabian mu," ngana, "siguradung akit mu ken, uling ing e gana-gana seli ku, bang kanita ainum ku," ngana. Ing katlu, anyang sumulung la king bandang tauli, menakit yang malapalasyung bale. Nganang makanyan, "O ini ing kanakung pekapengarapan. O ini ing simbulu na ning kanakung estadu king bie," ngana. "Ing kanakung bale, ing kanakung tuknangan," nganang makanyan. Kaybat nganang migsalita ning kaluguran na, "Kasuelu mu, nanu pa ing panintunan mu atyu na ngan keka? Nanu pa ing anyawaran mu?" ngana. "Ing e gana-gana, ikwa mu na ngan." Ining kaluguran nang makibandi kareting mangaragul a gusali ampong bale ampong malualas a mulahan, dinuku ya. Kaybat nganang migsalita, "Balu mu, king karakal da ring e gana-ganang yan, alang kuwenta potang detangan na ka ning sakit ampong kamatayan. Alang kuwenta potang detangan na ka ning sakit ampong kamatayan." Ining kaluguran na maka-wheelchair ya, e ya milalakad, uling mituran yang sakit at ding bitis na ila ding miapektuan. "Balu mu, king karakal ku pera," ngana, "e na ku man apakayap ning pibandian ampong kayatinan ku. Mesira ing pamilya ku," ngana. "Likwan da ku ring anak ampong asawa ku, uling ala kung oras para karela. Pauli na ning pamaging ambisyosu at pauli na ning puru obra ing inatupag ku. King karakal mu akakit a yan," ngana, "ni metung a taung kaluguran ku, alang mitagan, uling meging makasarili ku." Kabang sasabian ne ini, bigla yang tinalanga king banua, ngana, "Dakal ku pin atipun keti king yatu, pero e ku balu karin nung atin kung atipun." In today's gospel, we are being reminded by Jesus that God is our only security. Ing bukud tanging seguridad tamu, ing munye protection kekatamu, it is only God and God alone. can secure us. Marok ing mangarap, marok ing magobra ka, bang kanita potang tumua ka, atin kang bagutan. Marok ing mag-abroad ka, tumipun kang dakal a pibandian, bang kanita potang mikasakit ka, atin kang pamayad king hospital. Marok ing magumpisa ngeni magsikap na ka, lakwan mo ring pamilya mu, makipagsapalaran ka abroad, bang kanita adinan mu lang masanting kabilian. Marok ing mikapangarap, at marok ing akit mo, ing e gana-ganang bunga na ning pipagalan mo. Ali, pero maging marok, potang deting bageng areni, keni ne mu dudurut ing bie mu. Potang deting bageng areni, meging dalan la, ban kanita masira ing pamilya at pamikapatad yu. Maging marok potang deting bageng areni, lalaut da na ka king Dios. Maging marok potang deting bageng areni, sinira na ing mismung pamilya mu. E wari makanyan maralas ing malilyari king kasalukuyan a panaun? E na lingad king kabilian tamu o king beluan tamu. Karakal mikakapatad, mikakamag-anak, e la mikakasundu, mipapatayan la. Nanu ing sangkan? Gabun a pisasamsaman, pimamanan a kimkamnangan ning metung a saki makapatad. Karakal mipapamilya, misalbag la, pauli na mu ning inggit ampong selos na ning tagumpe ning balang metung karela. And where is our security there? Nukarin ing proteksyun tamu? Nukarin ing pamiyabe tamu? Isipan tamu na potang dakal na ka atipun king bangku, dakal na ka asaling gabun, dakal na ka apatalakad king bie, your life is already fine. Okay na. Kontento na ka. Pero little by little, as we go along, we will realize, karakal mu pin atipun, karakal mu pin aikwa, karakal mu pin alele. Pero close ka karing anak mu? Adinan meng oras ing asawa mu? Mekabawi ka kang ima mu? Sometimes, the most important gift that we can give to someone is not any more material things, but it is our mere presence. Itang pangaatsu tamu. Itang potang magkasakit ampong kikyak ya, atsu ya king kagulutan na. Tatapikan me, kakaulan me, taimik meng pasiknangan ing lub na. Potang mengabigu-bigu ya king pangarap na, ating metung a tatang, ating metung a ima, ating metung a kaluguran, ating metung a kapatad, ing maniwala ampong susuporta, mag-cheer pamurin kaya. It is not anymore the material things that we really want to have. But sometimes the most important gift that we can give to someone is our mere presence. Itang pangaatsu tamu. At itang pangaatsu a ita, kapilan man e ya mawala, kapilan man e ya masira, kapilan man e de apanako ding aliwa. That is why, as we give our presence, let us not forget to remind ourselves and to remind each other that our only security is God alone. It is only God. At potang atin kang Apung Ginu, atsu na ngan keka ing sabla. Potang atin kang Dios, atsu na ngan keka ing e gana-gana. And that will give you peace. And that will give you comfort. And that will give you an assurance of whatever happens, you will be fine and you will be okay for the rest of your life. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Nga tamung manalangin keya, Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo at ding sablang pastul ning kaladua, masigasig la sanang mag-obra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milablab a lugud at lubus a pamitagulaling. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentro ning dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang membru, atalas da ing lugud nang Jesus. Para king balang metung at metung, at mibie-bie la king tune lugud at pamikindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub, sumisi para karing kekatamung kasalanan at akit ing lugud bang gawang kapamayaran para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak. Dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kami sanang patutu king kekeng pamipasalamat king mipnung lugud at dapat kapaglarinan karing kekaming kasalanan, ngeni at manggaman king alang angga. Mipuri ka, Ginung Dios, king metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan da reting ain ning tinape at alak, kaburian mu king ing meto ketawan mangabiayan ya kaniting pamangan mibayu ya ing sikanan kaniting sakramento. At pagkalub mu sana kapilan man king deting katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasopan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu Dios a Ibpa, malugud ampon maganaka. King lugud ing tau lelangan me, king katuliran inatulan me, Dapot king pakalulu inatbus me king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na naman ding anghel ampon ding sablang upaya ning banua, manigalgal lang sasamba keka, at bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngeni king kapagkumbaban parangalan da ka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Manuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Manuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kawan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun, ban kanita makisanmetung kaniting pamidaun sakrifisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe na ning Nuan a Virgen Maria ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming ala nang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku ya ing babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na katamu sana, anggang king bie alang angga. Amen. Diyos mo. Ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Sa harap ng Diyos, pumanatag ka, maging matyaga, maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa lingkong paraan, umunlad man sila. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. At pangarap mo ay makakamtan. Lukluk ta pu para king announcement. Day of the Sick tuwing unang Sabado ng buwan. Inaanyayahan po ang lahat ng may sakit o may karamdaman na dumalo sa Santa Misa at rito ng paglalanya sa may sakit sa darating na July 5, araw ng Sabado, sa ganap na alas 7 ng umaga. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang banal a pamakinabang a tinggap mi keka, anti ning pawaga na ing pamakiagum mi keka. Mamunga mu naman sanang tune kametungan karing sablang galamen na ning banal a kapulungan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. God is our only security, and God alone can assures us of our peace and safety. King lagyu na pu ning munting tahanan nang Nazareth, metung a institusyun a lilingap karing kapatad tamung ating espesyal a pamangailangan, pasalamat ku pu kekayu karing alang sawang suporta at saup yu. Uling ing pung pay parking keni, ita pung 50% miraras ya king kekaming institusyun. Anya pin pu pasalamat kung maragul kekayung alang sawang sasaup at susuporta kareting kekatamung anak lilingapan. At kekayu pung sablang tinagun kaniting misa, dakal a dakal mu naman a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Deta pung ating papabendisyun, devotional a bage, pwede kayu pung munta keni king arap.